Ub, hmo no rov qab yuav ua laj ntses noj dua. Cov ko zoo mas qab qab mas quav ntses na, quav iab na. Cov no na, quav iab, quav iab ntses os. Lub no lub tsib os, lub tsib loj kawg nkaus li os. Pom ke na, cov no pom ke no noj tau quav yam thiab. Noj tau quav yam li pom mooj ib teg seb puas tha, mas muab ib qho kib ua noj sab qab tiag tiag. Kuam ntses da, kuam. Cov pom ni loj loj. Tus ko kuv tua teg xwb qwb. Saib puas yog teg xwb qwb. Tua sab tom tuaj. Teg ko. Kuv teb rau pais, kuv pom tus me, tus me tus ntej ko, ces kuv tsis nco qab tua, kuv tsis pom tus loj na. Ces kuv tib neeg tus me tas kuv ntsia ntuj, ces ib tug loj tas mus nyob ntawd thiab os. Kuv nqa los ces kuv kom yog hle xub, hle xub tsis txawj laib ces daig khov rau hle tsis txawj laib ces hle ntag laib kuv rov qab mus nrhiav pawg li lawm. Kuv mus txog pem toj, kuv mus pom ib tug loj pem, kuv tsum muab ob taub hau nrau xyoob teg ua nws tej ntees, kuv tsis kuv xis li. Phais kiag, phais na, yuav ua quav ntses noj rau na. Tsoom phooj tsoom ywg na, nej cov nyob deb zog tsis tau noj, phais tag nrho. Muab tus loj ko tib si ze. Tus pom ke ko los tib si, tus pom ni loj tom ko tib si. Tso tus me rau koj nyuag mus ci noj xwb. Ntses na, tsuas yuav npaj ua kuab ntses noj dua thiab. Ob hmo peb hmo noj ib lwm, ob hmo peb hmo noj ib lwm xwb na tsoom phooj ywg na. Yog nquag tiag tiag thiab thiaj tau laj ntses noj tas li. Ob pob tag nrho saib os. Suab na. Los. Kuv sim ib qho no kuv yuav ua thaij duab xwb. Ua no kuv yuav muab thaij duab xa rau yawg Xiaj saib. Xuas laj ntses na, xuas ces muab cov taum no rau thiab. Ces muab cov hoom laj, hoom pob tej no rau du. Peb lub mws hooj no tsis muaj dos zaub txhwb thiab hoom laj kub hnyiab na, cov mws hooj no. Ces hnub no tab tom zoo rau tus dab laug tuaj hais kom rau tus dab laug pais puag pem khej pais yog li hauj lwm ces mus txog puag pem khej pem ua sai xu npua na, yuav puag pem los kim tiag tiag. Cov hoom laj thiab cov no twb yuav tas 60 70 phav nkaus li rau qhov txob na. Pob qhov txob 20, ob pob no 20 na, cov hoom laj ntawd yog 20 thiab tas 60 txhiab. Kim tiag tiag. Nyoo li. Twb muab qhov, muab no rau noj kuv ntsia ho. Muab ua, muab ib lub ua phiab. Qab teeb tuaj kho. Muab koj ntawm pais, coj koj ntawm pais no sab tiag tiag nti tsis tau. Av mus rau. Muab cov no txhoov ua ke ntag. Leej twg xav noj kuaib qab ces tuaj kuv mam ua rau noj. Noj kuaib ntses na. Kuv ces mus txhom los txog sab dhau ces nkees ua dhau ces kom tus txiv tuaj ua peb noj nkaus. Rau dej sab tiag rau dej. Rau dej tsis yooj yim kiag, yuav sab tiag tiag tshuav, los ces sab tiag tiag tshuav siav txog no. Muab ib ce ces mus nkaus ntoo tag li xwb. Tus pom dis no thaj tsam ob lus na, tus pom dis no na. Noj pom dis thaj mab xaj puag tom pas dej tom khaj miab ib xwb na. Yog yuav nram tab laj los tsis qab mus no thiab ho kim tshaj no. Tus no thaj tsam poob, tus no thaj tsam yuav poob los 60 phav. Muab lub chaw hlais thiab lawm xwb. Ua noj tsaus ntuj tas li ces xov tooj los tsis pom kev, thaij ces lawv zoo nej txhob xav cas na. Yus tseem yog yuav neeg txom nyem ces yuav tsis tau xov tooj kim ne. Cov xov tooj kim ces ib lub txog xya yim cuaj kaum lab thiab ces tsis muaj neeg yuav li. Siv cov niag xov tooj ib nyuag lab tawm no thiab ces lam siv. Zoo siab na, zoo siab hnub no yawg Txhiaj Kub yuav ua npias tuaj haus thiab, yuav rau poom npias tuaj haus thiab. Xuas na, xuas tsuag tsuag tag mam li ua. Muab npij maj nau, npij ub npij no npoob, ua txob rau, rau tuaj dub rau, tej nyuag qe daus no tag nrho rau mas noj. Zaum ntawd twb pom, twb pom npias haus. Peb tsis tau laib peb twb haus npias ntej lawm. Rau dej rau. Xav noj laj, txhob ua siab deb. Txhob ua siab deb noj laj na, tuaj has noj thiab. Ua no tag mam li txhab qho ntxiv. Noj los ho tuaj koom koom peb noj ua ke thiab na. Nag hmo kuv tus txiv wb mus tua ntses los na, mus muab ntses los ces tau ob peb tug pom dis ces coj los ua rau txiv hlob ntawd noj. Nej saib cov no xuas tag ces yog muab ua maj nau npij rau. Maj nau txaus mas xyov tsis txaus yuav ob lub ntxiv as. Me puas tshuav maj nau los? Ua maj nau. Me koj ntxuav ib lub lauj kaub los rov qab muab cov kua no nyob. Ua tib npej li hnub ib xwb ntag. Ua mov ces dhau. Kuv ua no ces hnub koj ua koj noj xwb mas. Yog kuv tsis nyob ces koj ua. Mov tuaj tias. Haus npias haus npias xwb. Npias, haus ob poom npias xwb no mas tsis qab. Qhia ntej. Koj txiv tuaj tsis? Tag kis no pom koj txiv ib pliag na. Nplooj ua, npij na, muab cov uas kuab pais no npij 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 li no ces mam li uas muab cov kua coj mus nyob dua rau qub na. Yus ces tsis muaj dab tsi ua ces niaj hnub mus tsom ntses los ua kuab pais noj xwb. Puaj npav tas peb pais na. Puaj npav tas ces nej tias pais ces mus noj, noj kom ntog ntawm chaw li. Cov uas yam li uas tej tsiaj ntso tseem ib nyuag du zog ces qhov tij npaj. Yog tas mas mus yuav ntxiv los laib npias na, tab sis mas kuv cov ua cas Kuv ntu ib kuv haus kuv mob xib na yog, kuv mob xib ces cia li ua ces kuv cia li tseg tau ib ntus ces kuv cia li tsis haus ces zoo nkaus li zoo lawm tab sis ua cas nag hmo peb mus na yog, nag hmo peb rov qab mus nqug pem ces mus yuav tau ib pheem ntawd ces no peb rov qab mus haus pem ces haus tas ces kuv cia li rov qab ua li qub tiag. Qhov ko los yeej tim thiab. Muab cov kua txob mus nyoj tag ces los maj dau hom laj dau rau no. Yus twb ua mus tsis tau txog na, yog yus ua mus txog lawm no ces tej zaum thiab na. Xuas tej no rau na, npaj xuas cov no rau xwb qab. Hauv puas do na cov no na. Xyov rau tsawg lub na hauv puas do na. Hauv puas do peb lub los. Tab sis mas yuav tsum xav tias Kis ntev kis ntev kis ntev kis ntev. Cov no lug kom mas muab lawv cov no. Xuas cov no tag ces npaj do peb noj mov ua ke na. Peb noj mov ua ke. Cov phooj ywg ces noj laj tas li, noj laj tas li xwb. Ob peb hnub noj laj, ob peb hnub noj laj, ob peb hnub noj laj xwb. Nej leej twg ho xav noj ces ho hu rau kuv thiab. Tus qus tob pem no thiab. Muab cov taum no coj los xuas rau thiab. Xuas no ob pob no seb vam tab tom qhais os. Xuas ib pob na. Laj tau tua li os. Tua noog los tua tsi mas. Noog xwb na. Tab tom npaj do ntawd do laj na. Noj kuaib tub ntws xwb. Tas li tas li thiaj ua lwm yam noj thiab. Ntsia. Xwb deej, kuv nqa cov taum koj pais kas los. Do laj na, tsoom phooj tsoom ywg, nej saib, peb do laj no laj. Ib pas li, saj li, Tsawm pais lawm. Ua tau laj tag ces npaj rau mov peb noj na. Tsoom phooj tsoom ywg os, nej los nrog peb noj mov na, noj laj ua ke os, noj laj ua ke seb rov qab. Nyob zoo nawb, hmo no peb rov qab los noj ntses dua na. Tua tau ib tug no mog, tua tau ib tug pas nis ces rov qab coj los ua laj ua kuaib noj dua na. Tub. Nqa lub tas no koj phob. Muab lub tas no koj phob es tua kuv lub teeb xov tooj koj na. Tso kiag koj mas. Tso kiag ntawd, tso kiag koj. Tso koj lawm. Nag hmo lawm, kaum nag hmo ua ke. Tau peb noj hmo na, noj laj, noj kua ntses pom ni na. Hmo no noj peb tug pom ni thiab. Yog noj mov tas lawm, tsoom phooj tsoom ywg lauj. Noj mov tag ntshe diav, tais diav ntau kawg thiab lauj. Tsawb liaj pawg lug thiab. Hmo no noj laj tag ces tag kis so ib hnub, ntshe nag kis rov qab mus tua ntses los ua laj noj dua lauj. Leej twg yog tsis tau noj no ces npaj siab tuaj tag kis nag kis na. Npaj tag kis nag kis tuaj peb noj ua ke na.